Nyob zoo nawb, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws. Hnub no ces ntes laib kuv tus me tub los hnav khaub ncaws Hmoob nawb. Nws tsis kam hnav kiag hlo ces hnub no nws mam li zoo zoo siab los hnav na. Hnub no ces nws hnav khaub ncaws li no es nws yuav mus pov pob no na. Nws yuav mus pov pob mus nrog cov ntxhais thiab cov tub hluas mus pov pob no na. Tab sis nws txaj txaj muag thiab ces nws tsis tshua kam thaij nws ntsej muag pes tsawg na. Ces lam nyiag thaij me me li no xwb na. Tab tom los tsom iav tom no na. Tsom iav los ntsis plaub hau kho plaub hau thiab. Ces nws tus npawg twb yuav tuaj ces nws twb yuav npaj mus na. Hnub no ob tug hluas nraug Hmoob, ob tug hluas nraug Hmoob no zoo nkauj thib ib na, zoo tiag tiag li. Ub, nkawd hnav li koj mus. Niam muaj muaj gais. Muaj muaj gais ntsis laib corona gais niam gais txiv cem yus. Ua nkawd zoo nraug them ne. Mus coj luag tej tuaj pov no peb saib xwb. Kuv nrog cov Hmoob loj pov ho koj nrog cov Hmoob tsab pov xwb es. Nej pov tim ko peb saib, xav saib dhau. Ob tug hluas nraug no zoo nraug thib ib na. Hnub no ces kuv tus me tub mus pov pob na. Nws mus pov pob ces nws mus thauj tus me ntxhais nram no tuaj nrog nws noj su na ces nws cov npawg nyob hauv zos no thiab tus ntawm nws ib sab ntawm no ces yog tus npawg nyob tim Nyis Xas na. Yog tus npawg uas no ntaus npoov zoo tshaj plaws li tuaj nrog nws noj su thiab na. Ces kuv lam muab yees ib qho me me li no rau peb saib, tau saib tseg ua ob peb hnub cov me nyuam lawv laus tag lawm los thiaj tau saib uas thaum ntu lawv hluas no na. Tus nyob rau sab tid ces yog tus phauj tus ntxhais na. Tus ntxhais me aiv zog nyob sab tid ces nws yog tus ntxhais Hmoob Hawj na yom. Ho cov hluas ntawm no Hmoob Lauj, Hmoob Tsab, Hmoob Xyooj thiab. Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws, hnub no ces peb tus me tub no ua zam yuav mus pov pob na. Ntawm no ces tab tom kho zam na, tus me cob xub ntxiag xwb na, tab sis yog tsaus ntuj es pom tsis zoo na. Hnub no ob tug hluas nraug Hmoob, ob tug hluas nraug Hmoob no zoo nkauj thib ib na, zoo tiag tiag li. Ub, nkawd hnav li koj mus. Niam muaj muaj gais. Muaj muaj gais ntsis laib corona gais niam gais txiv cem yus. Ua nkawd zoo nraug them ne. Mus coj luag tej tuaj pov no peb saib xwb. Kuv nrog cov Hmoob loj pov ho koj nrog cov Hmoob tsab pov xwb es. Nej pov tim ko peb saib, xav saib dhau. Ob tug hluas nraug no zoo nraug thib ib na. Kom npawg Thaiv los, npawg Thaiv coj Paj Lis los. Kuv twb tuaj txog peb tsis tas kuv mus txawm koj tus lais seb koj le seb. Thawj txhob lais seb mus kuv ib nyob. Tsis muaj ib lo lus tsis hais lus tej kev, lus tej tuaj tawm ces no tej nyob yog qhov muaj lus ntxov nws muaj tog xwm ncav ntxig ncav. Neb tuaj txog kuv hu neb tsis teb kiag neb tsis khiav lawm. Kuv nej tus tsis nawm kuv tsis tuaj zas. Nej tus tsis nawm kuv tsis tuaj zas. Koj ho paub ua kom lawv, lawv ntshai koj no. Noj thiab haus na, nej los txog tsev los tsis muaj dab tsi lam ib nyuag qhov mov qhuav rau nej noj xwb es kom nej cov me tub me ntxhais mus dhia peb caug los nej mus kaj siab lug mus dawb mus huv xwb na. Los npawg Tuam ces ncauj lus tsawg tsis paub hais dab tsi rau nej ces nej muaj lus ces nej kuj txwm tham rau npawg Tuam ntag. Npawg Tuam ces kav paub hais lus kiag lus nyuj nyav ntawd. Tham tus Hmoob nyob puag pem Nplog. Tsis tuaj tshaj haj tsis laj hais lus yog. Koj hais tias peb yuav nej tsis tuaj kav chawj tab nej yuav no peb mam mus ua nej tus niam txais no mas qhov rau mas. Tao phải không rõ ràng, tao phải bảo, tao bảo mày phải đợi tao mới về. Rồi con bảo không có lái nhá, lái nhá, lái nhá. Đó là hai con, hai con lái nhá, hai con lái nhá. Ê, hai con. Tuaj hais noj thiab paub los thiab paub noj hnub nyom, tsis peb plaub ntiag hais kom coob coob. Rho los phiab hais mov ntag. Ua Ua Ntxawm Paj Tsuas hais noj noob nyos ntim tej hnab kom tab noob nyos. Noob nyos xwb os. Hnub no ces cov ntxhais no yuav mus ua hluas nkauj na. Hnub no ces lawv yuav hnav khaub ncaws tshiab li no ces lawv yuav mus thaij duab ua si na. Hnub no ces yog ib hnub uas pib pov pob na. Pib pov pob es peb yuav muab peb tus niam no txhom los hnav khaub ncaws thiab. Txhom los hnav khaub ncaws es los nrog peb thaij duab thiab no na. Lawv cov laus ces lawv tsis tshua thaij na yom, ces tsam nyob nyob ho tsis tau coj los saib ces peb thiaj li muab ntes nrog peb thaij duab na. Ntawm no tib cov me ntxhais haib haib xwb na. Cov no ces tseem me nyuam yaus me quav xwb na. Tab tom txawj txawj ua hluas nkauj nyob nyob tuaj mus na. Ob xyoo peb xyoo saum no ces tiav hluas nkauj lawm na. Ob tug tom no ces yog ob viv ncaus na. Cov no ces lawv tab tom mus xyuas uas no cov laus tej vaj tse los na. Ces los yog uas peb hais tias mus pe hawm cov laus los na ces tab tom los zom zaws ntawm no. Tab thaij no rau sawv daws saib os, thaij li no es tau laus tus hluas los yuav tau saib nawb. Muaj qee leej qee tus ces tsis thaij ib daim duab li no yom. Tsis thaij ib daim duab ces tos nco cia xiam lawm ces tsis tau saib na es lam muab yees yees li no tso rau hauv no es nyob nyob yog hais tias ib tug ho txawj tsis nrog peb nyob lawm los thiaj tau saib na yom. Sawv daws lam los nyob ua ke li no xwb, xyov tes twb tsis paub yus yuav nyob txog hnub twg na ces muab yees li no es nyob nyob tej me tub me nyuam thiaj tau saib thiab. Lawv cov yau los lawv thiaj ob peb hnub lawv thiaj paub tias thaum yus tseem yau es yus zoo li cas, yus ho loj yus ho zoo li cas no ces lawv thiaj tau saib thiab na. Vim peb cov no thaum ub ces tsis muaj xov tooj los tsis muaj koob thaij no yom, ces thaij tsis tau ib qho cia ua puav pheej tau saib li ces yus yeej tsis paub tias thaum yus yau yus ho zoo li cas. Peb cov no ces thaum yau ces tsom iav ces txom txom nyem ces mus cug ib thoob dej es mus tsom hauv lub thoob thiab peb pheej ua lub tshob uas cov tshob plhuab taub ntawd xwb na yom, peb mas txom nyem tshaj plaws li. Peb muab cov tshob ntawd coj los ua tsom iav xwb ces ua tom qab no ces mam li muaj nyab laj tej iav tej tuaj ces sawv daws thiaj ho zoo cov iav ntawd coj los thaij ntsej muag coj los tsom ntsej muag saib lawm xwb na. Ho yav nram ntej ces peb tsom hauv dej xwb na yom. Tsom rau hauv lub tshob es yus nyob saum no yus pom yus nyob rau hauv uas no lub tshob hauv tus duab nyob hauv xwb na. Ces pab ntawm no yuav los thaij duab na. Pab ntawm no yuav los thaij ib qho duab tseg nyob nyob ho tau saib no. Yeej li no es nyob nyob tau saib lawm cas ib xyoos niam laus zuj zus tiag, ib xyoos laus zuj zus. Rog li rog, tus yuag li yuag los muaj, tus rog li rog los muaj ntawd. Pab no ces tib pab nyab xwb na yom, tib pab nyab xwb. Laus thiab ces tsis txawj thaij li, rau siab mus sawv tib kaib xwb tsis paub ua ntau kiểu na. Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, coj nej los saib txog txij no.